لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه وأنعم عليه بنعم سابغات ولو شاء منعه وشق له سمعه وبصره وجعل له لسانا فأنطقه وخلق له عقلا وكلفه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه، وأستفتح بالذي هو خير، فخير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان والعقيدة، باب عظيم لا يغلق إلا حتى تشرق الشمس من مغربها، إنه باب التوبة أيها الإخوة. يقول الله جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أيها الإخوة، قال مسلمانا قاپیەکیش قاپی خودێ تەعالانا نەگرتن حتا گروژ غەربیدا دەردکەوێ. أيها الإخوة، قاپی چییە؟ قاپی توبە. گونو دمت خودێ تەعالان ڤەگەری. خدای تعالى دو قرآن عظيم دا مرد بيجي: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل يا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم بالذنوب والمعاصي لا ييأسوا من رحمة الله. قل بيجا يا محمد عليه الصلاة والسلام، عبادي من گناهکارا بيجا چقاس گناه وانا پربن براوم دي خوش رحمي مقت نكن. يا محمد ورا بيجا عليه الصلاة والسلام، مهما بلغت ذنوبك أيها الإخوة، مهما كثرت فلا تقنط من رحمة الله. چقاس پربو جعرده حتى عزمين بو امدي خوش رحمي خدي تعالى قد مكة. في حديث القدسي يقول الله جل في علاه: يا ابن آدم، يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو أنك أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رحمتك يا الله، يا كريم يا الله، يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحيم. دبيجي يا الله، دبي يا ابن آدم قلت عردادا حتى عزميم. يا ابن آدم، امدي خوش رحمي من قدمك. يا ابن آدم، چقاس قليت بربن بس بانك يا الله كج من رحيم ترتنا، بس بالشرط شريك مرة مك. يا ابن آدم، يا ابن آدم، مهما بلغت ذنوبك فلا تقنط من رحمة الله سبحانه وتعالى. أيها الإخوة، ها هو إمام التائبين وسيد المستغفرين وحبيب رب العالمين محمد عليه الصلاة والسلام يقول: يا أيها الناس توبوا إلى الله. Fe-innî etûbû îleyhî fîl-yewmî mi'ete merre. Eyyuhel-îxwe, Hebîbullahî Muhammed aleyhîsselâtu vesselam yestexfiru fîl-yewmî mi'ete merre ve qed ğeferallahu lehu mâ teqeddeme min zenbih ve mâ te'exxer. Pêxember aleyhîsselâtu vesselam Xwedê Teala gunê wî gişkî af kirine. Li cimaeteke şinekê rûndirişt sed derbî digot Estexfirullaha ve etûbû îleyh. Ê binê me jî gunekar, gunê me erdê de heta ezmên in, me ne hace îstîxfarê û ne hace tewbeyê ku em li Xwedê Teala vegerin eyyuhel îxwe. Îbadallah, kuluna muznibûne ve muxtiûn, nuqbilu alallahi tara ve nudbiru uxra, lihâzâ qâlel habîbu sallallahu aleyhi ve sellem, Kullu ibni Ademe xattâ ve xeyrul xattâîne tewwâbûn. Pêxember aleyhî selatu we selam me re dibêje, Ibni Adem gişkî gunan dike, bes ê hanî tewrî rind ku gunê xwe bi isyan bi Xwedê Teala vegeriya cuda tobe kir gelê misilmanan. Xeyrul xattâîn et-tewwâbûn ellezîne îzâ irtekebû me'sîye îzâ irtekebû zemb zekerullah festexferû lî zunûbihim. Ey gunekir bi xwe hesiya û Xwedê Teala vegeriya eyyuhel îxwe. Yurwa enne ebden min benî Îsraîl ebedallâhe eşrîne âmen thumme asallâhe eşrîne âmen. Gelê misilmanan dibe yekî Benî Îsraîl. 20 salan îbadet ji Xwedê Teala re kir û 20 salan jî terikand. Ba'deha nezere îlâ halî fere'a şe'reten beyda'a fî lihyetih. Got eynikê re xwe nihêrî, dinê tîleke gewr ketî rî wî ye. Te got çira ez Xwedêyê xwe venagerim? Heta kî çax ez kê vê nerindî bikim? Got bang kir got ya Reb! Tu qebûl dikî got ez te vegirim tu min qebûl dikî ya Reb! Got dengekî bang kir Ehbebtena fe ehbebnak. Aseytena fe emhelnak we in reca'te ileyna qebilnak. Got ez me hez kir me jî ji te hez kir. Tu dûre me ketî me mecal da te got te heger vegerî em tîza te qebûl dikin. Yeqûlullahu celle fî ulâî wel îxwe, Wellezîne îzâ fe'elû fâhîşeten ew zelemû enfusehum zekerullah festexferû lizunûbihim we men yexfiruzzunûbe îllallah. Wemen yexfiruzzunûbe îllallah Wemen yexfiruzzunûbe îllallah Xwedê Teala dibê însana teqîne ku bes bi kêmayî xwe hesiyan cîda umdî xwe ji Xwedê Teala qut nekin, zanin ku kesek gunê wan af nake xeyrî Xwedê Teala eyyuhel îxwe. Eta reculun îlâ Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem feqâle ehlektu yâ Resûlallah, ehlektu yâ Resûlallah. Feqâle mellezî ehlekek? Qâle zunûbî. Qâle eallah em zunûbek? Got ya Resûlallah aleyhî selatu ve selam, gunê min got ez kuştim ya Resûlallah. Got gunê min kuştim ez kuştim ya Resûlallah. Got gunê te lê Xwedê. Got Allah, got ma dame eriftellahe fezheb. Got ma dame te Xwedê nas kir here poşman be û li Xwedê Teala veger wê Xwedê Teala gunê te af bike. Eyuhel îxwe, hedîthun ezîm. Qale el-Hebîbu sallallahu aleyhi ve sellem, Qale yeqûlu îblîs, Ya Reb ve izzetike ve celalik, ma ezalu eğwî benî Adem ma damet erwâhuhum fî ecsadihim. Feyeqûlullahu subhanehu ve teâlâ, Ve izzetî ve celalî la ezalu exfiru lehum ma estexferûnî. Eyyuhel îxwe, Pêxember aleyhî selatu we selam dibê, Şeytan dibêje dibê ya Reb! Heta rih di benî Adem da hê ez ê wan dû bişemitînim. Bira gunan bikin. Xwedê Teala got we îzzetî we celalî. Bi ezemetê min û bi rehmê min got her ku ew najî bî estexfirullah ez ê gunê wan af bikim. Fe estexfirullahe we etûbû îleyhî min kullî zenbin azîm. Eyuha el-îxwe, yeqbelullahu tewbete ebdin ma lem yuxerxir. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Xwedê Teala tewbê ebd qebûl dike, kîjan deqê qebûl nake, la yeqbeluha fî saetil îhtidar. Ku wextî tu mirinê de û sekerat e, dibê estexfirullah, Xwedê Teala ji te qebûl nake. Leanno Xwedê Teala dixwaze tî saxî, selîm bî, hînga lê vegerî, ne ketî ji deng bi hîngayê bî ya Reb tobe û ez te vegeriyam. La yeqbeluha Allah fî saetil îhtidar. Eyuha el-îxwe caa reculun îla Hesen el-Basrî şeka xelaa el-es'ar ve caa reculun. إلى حسن البصري وشكى من غلاء الأسعار فقال استغفر الله وجاءه رجل اشتكى المرض فقال استغفر الله وجاءه رجل يشتكي إليه العقم أي عقيم ما عنده أولاد فقال استغفر الله وجاءه رجل يشتكي من ضيق الرزق فقال استغفر الله فقال له التلاميذه يا إمام جاءك الأول فقلت استغفر الله والثاني والثالث قال أما قرأت كتاب الله يقول الله جل في علاه فقلت استغفروا ربكم على لسان نوح فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم ما لكم ما لكم لا ترجون لله وقارا. We qe nexwendî. Got Xwedê Teal vê îstîxfarê bikin, rehmê ser we de bibarînim, we ji dî teng derxim, zarên we dim, mêl bi we dim, her tiştî we dim. Hûn qe naxwazin. Ma qe hûn naxwazin Xwedê rehmê li we bike? Hûn qe naxwazin Xwedê Teala gunê we af bike? Wellahî em dixwazin ya Reb. Bes teqsîrê me di heqê Xwedê Teala de pir e. Felne'ud îlallah, fefirrû îlallah. Vegerne em Xwedê Tealan ku heta Xwedê Tealan musîbetê û belan gî ser me rake, Yeqûlullahu celle fî ulâh, Îlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâlihen feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenât. Xwedê Teala dibê tobe bike û emel emel salih, îbadetê salih şixulîya û ji xwe re. Çi ne rindî wî yê Xwedê Teala gî pozmîş dike û seyîatê wî pozmîş dike û hesenatê wî jî radike, Ve kâne Allahu gafûran rehîma. Eyyuhel îxwe îzâ fiqte fî's-seher fenâdî rabbeke ya Allah. Got tu sihora bi xwe hesiyayî, ve lâ yerâke îllallah. Mehma azumet zunubuk we mehma kesuret fenadî ya Allah. Çiqas pir bû, çiqas gunê tê pir bûn tu siûran xwe hisiyey kes nabinê xeyrî wî te. Fenadî ya Allah bêje bike estecîru we men yucîru sîwake. Feecir daîfen yehtemî bihimake. Bike estecîru we men yucîru sîwake feecir daîfen yehtemî bihimake. Bi ya Reb, min xwe avîte cem te, kes min nabinê xeyrî te ya Reb, kes gunan af nake xeyrî te ya Reb, rehm û kerema tê pir e ya Reb, min ji qapî xwe boş bermede ya Reb. Eyuha el-îxwe, ehsinu z-zenne billah, zennê xwe bi Xwedê Tealan qewim bikin, ino Xwedê Tealan gunan gişkî af dike, fe Allahumma la teda'na fî gamra we la te'xudna ala garra we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estexfirullaha el-azîme lî we lekum festexfirû ya fewzel mustexfirîn, estexfirullah.